An direkt geet et och weider mat Western Riding, eppes wat och d'Passioun ass vum Nico Thielen. An Nico, ech sinn elo mol gespaant wat dann elo geschitt an den nächste Minutten, ob s de reide léiss oder ob s de selwer däerfs drop. Jo Camille, Ech sinn hei effektiv am Ring a mir ginn elo bëssen Interessantes. Wann ech drop klammen, ech mengen, dat hu mer alles scho gesinn, mee mir hunn hei d'Sandrine Bordang mat derbäi. Dat ass eng vun eise Westernreiderinnen, déi mer hei op der Foire Agricole mat dobäi hunn an 't ass och Déierendoktesch. An do gëtt et natierlech beim Päerd eng ganz Partie Saachen ze erklären, souwuel vum Skelett, dee mer hei scho gesinn oder wäerte gesinn, an och vun der Muskulatur. Gudde Mëtteg Sandrine. Gudde Mëtteg. Effektiv, du reits och selwer. Vläicht enker Eng kleng Erklärung fir d'Leit dobaussen an déi nach Loscht hunn ze kommen, Wat weist der hei mat de Westernpäerd? Also mir hunn probéiert dat e bësse méi villsäiteg ze maachen. Dat heescht mir weisen alleguerten d'Sparten déi mer am Westernreitsport hunn, sief et Pleasure Horsemanship, Reining, Ranch Riding, einfach fir de Leit ze erklären wat fir eng Differenzen et do ginn. Mir hunn eis Kollegen och d'Working Equitation, dat heescht mat de Spuenier derbäi. Mir hunn och eis Pleasure Kollegen dobäi, déi dat maachen. An da maache mer vill mat de Kanner. An hei hu mer dann och eppes ze weisen. Hu ech geduecht, dat wier och interessant ebe fir de breede Sport vun de Päerdsleit, eng Kéier ze gesi wéi e Päerd ënnendrënner ausgesäit, ënnert dem Fell. Einfach emol ze erklären, hei esou beweegt d'Päerd sech an dat déi Muskulatur brauch d'Päerd fir gutt ze lafen. Dat gëtt ganz interessant. Mir kucken eis dat un. Mir hunn hei d'Bee mat dobäi. Dat ass och däi Päerd, mengen ech, ne? Menger Schwëster säint, mee et ass bal wéi mäins. Dat ass bal wéi mäins. Ganz no drun mam Marianne, wat et eis virfält. Hei gesi mer de Skelett. Do gi mer gläich drop an. Fir déi Leit, déi eis och um Ecran verfollegen, do ass elo deemnächst géint 4 Auer, wou all d'Rassen hei an der Bunn wäerte sinn oder just hei niewendrun. Do gëtt et och eppes ze kucken da mat alle Päerdsrassen, déi hei sinn. Mee elo erëm zréck hei zum Skelett, Sandrine. Wat gesi mer hei? Majo, wichteg ass einfach, wou ech op eng Kéier ganz schnell derduerch ginn, datt mer 7 Halswirbelen hunn, datt mer dat rise Schëllerblat hunn hei, datt mer den Ueweraarm hunn an datt d'Päerd op engem, op engem Fanger leeft, dat heescht op deem mëttelste Fanger, datt wierklech d'Leit oft wëssen, net wëssen, okay, se lafe just op der Zéiwespëtzt, dat heescht hei ënnen um Houf, an datt dat hei uewen eist Handgelenk ass. An eeben, wat ech och ëmmer ganz gären erklären, datt mer hei hannen de Knéi hunn. An datt do ënnen d'Fesselgelenk ass. Dat heescht dat selwecht, Dir kënnt Iech gäre meng Féiss, ech hunn duerfir e bësse Buerféiss gemaach, fir de Leit besser z'erklären, datt dat dot eben d'Fesselgelenk ass, wou eigentlech och mäi Foussgelenk ass. Dat ass ganz interessant, och de Knéi, dee mer grad gewisen hunn, do weess een net ëmmer, wou beim Päerd de Knéi ass. Dofir ass et gutt, datt een hei hautno eng Kéier kann erliewen an erkläert och kréie vun dann enger Déierendoktesch, wat mer hei alles hunn beim Päerd. Genau. An dunn hat ech dann eng Kéier frot ech d'Marianne fir eng Kéier d'Bi ze dréien, well ech och déi Haaptmuskulatur eng Kéier wollt weisen. Dat ass eng ganz impressionant Zeechnung, déi mer elo wäerte gesinn. Wien huet d'Päerd gemoolt? Ma dat war eng eng Frëndin elo mëttlerweil, d'Cynthia. Also dat ass, mécht och Facepainting. Dir kënnt gären eng Kéier kucke goen, hatt mécht dat do super. An hei gesitt der nach d'Muskulatur. Ech hunn se net alleguerte mole gelooss vum Cynthia, well et definitiv e bëssen ze vill wier. Mee ech hunn déi blo Muskulatur, déi wichteg ass fir d'Virhand, an déi giel oder gréng Muskulatur, déi wichteg ass ebe fir d'Hannerhand. A während mengen Explikatiounen hunn ech de Leit dann erkläert, fir wat fir eng Päerdsrass wat fir eng Muskulatur am wichtegsten ass. Ech géing d'Marianne elo eng Kéier bieden, d'Bi eng Kéier an der Beweegung ze hu fir ze gesinn, eng Kéier an der Kamera, wéi flott dat ass, wann d'Päerd sech beweegt. Wat och interessant ass, wat mer wäerte gesinn, wat mécht am Fong aus, datt een do kann drop reiden? Dat heescht, wa se richteg geridde ginn, ass dat och gutt gehalen? Wat gëtt et do dozou ze soen? Ganz wichteg ass Bauchmuskulatur a Réckemuskulatur, well e Päerd, ech soen ëmmer, e Päerd ass net richteg gebuer fir geridden ze ginn, soss wier et mam Suedel op d'Welt komm. Wa mir e Päerd wëlle reiden, musse mer et gesond reiden a gesond reiden heescht eng gesond Réckemuskulatur. Fir eng gesond Réckemuskulatur musse mer eng gesond Bauchmuskulatur hunn an dat ass e Spill, also dat muss alles zesumme passen an dofir wollt ech dat och einfach hei enk op der Foire weisen, einfach fir datt d'Leit a verstinn, wéi se hir Päerd musse verschaffen. A wéi wichteg et ass, wierklech, wa mer wëlle mat eise Partner Päerd zesummeschaffen, datt mer kucken, datt se gesond bleiwen an datt déi Muskulatur also esou gutt wéi méiglech opgebaut gëtt. Hei fannen ech immens flott, well een hei wierklech gesäit, wat fir eng Muskulatur schafft, wat fir e Knachen no vir geet, wéi de Knéi sech beweegt, wéi d'Schëller sech beweegt. An dat ass wierklech e supert. An ech muss och soen, d'Leit hunn ëmmer super matgemaach, si hu Froe gestallt. Also et war wierklech flott. Ech mengen, datt mer dat d'nächst Joer wahrscheinlech och nach eng Kéier kënne man. Dat ass och dat Interaktiivt. Fir mech ass dat och interessant. Ech reiden och, mee ech muss soen, de Skelett vum Päerd, dee gesinn ech hei dann och fir d'éischte Kéier souzesoen. Wéi gesot, och d'Aluedung fir d'Leit, fir eng Kéier bis laanscht ze kommen hei an de Ringe vun de Päerd, beziehungsweis wou mer hei grad stinn, vun de Westernpäerd och. Jo, ganz gäre. Kommt laanscht, mir maache Spiller mat de Kanner, mir weisen iech mat vill Musek a Spaass einfach de Reitsport. Et ass net nëmmen de Westernreitsport, well all Päerdssport huet mateneen ze dinn a mir si frou fir all Besuch dee kënnt. Mir hunn do ganz vill derbäi. Ech mengen, de Moie war war ech och scho bei den Haflinger mat derbäi. Hei gesi mer enker de Galopp. Vläicht dozou e puer Wuert, wat mer elo hei gesi vun de Muskelen oder dem Skelett. Genau, ganz wichteg ass hei, mir hu relativ déiwe Sand. Galopp ass eng staark Gangaart, dat heescht d'Hannerhand muss asetzen. An Dir gesitt, wéi hannen de Knéi schafft. A wann d'Päerd sech hannen ëmdréit, elo wa mer op der anerer Säit gesitt, gesitt Der déi gréng Muskulatur an déi rout Muskulatur, wéi déi muss schaffen. An dat ass wichteg, datt ee wierklech da gesäit, wéi d'Päerd muss schaffen, datt et wierklech Aarbecht ass an datt et wichteg ass, datt mer wierklech op déi Muskulatur oppassen, fir d'Päerd kënne gesond ze schaffen. Do héiert een eraus, do gëtt och am Team mam Päerd geschafft, datt et dem Päerd Spaass mécht, esouwuel och wéi dem Reider. Ech mengen, dat ass eppes, wou et am Team ass. Ech mengen, datt all Reitweis wierklech och eppes mat Team, dofir ass jo de Reitsport esou flott, datt mer mussen op eis Päerd oppassen, well d'Partnerpäerd ass u sech en Deel vun eisem Team an dofir ass et wichteg, datt mer no hinne kucken. Ech soen op där Plaz villmools Merci dem Bi hei, wat eis e bësse virgefouert huet, zesumme mam Marianne an och mam Sandrine hei fir d'Erklärungen. D'Aluedung hei nach eng Kéier fir all déi Leit, déi hei sinn, fir enker bis laanscht kucken ze kommen op d'Shows an natierlech och déi, déi eis vun doheem verfolgen, fir entweder hei FAE TV bis eranzeschalten oder vläicht nach bis laanscht ze kommen. Muer ass nach en Dag vun der Foire Agricole 2022. Domadder zréck bei dech an de Studio, Camille. Merci Nico, an dat Päerd dat ass prett fir Halloween dann erauszegoen mat deem flotte Kostüm deen et do opgemoolt krut.